ini bagai lama kasih contoh. Ini para para. Ini bawa ke Podobilo entah. Podobilo nak tak lama kasih cuma jangan. Tirut nokor. Jadi si beliau siap. Tirut nokor ini. Ini waktuin prai dui hete dermas. Tidak dui dah dui mayang tong. Aman bagai cung makasih lama. Iku supply waktu ada. जो बिदुन आरो बथांगो बखाय सराम रेवानो हिंसावो yang kai bela seram kai du jin pore kan nostong thang gari rok bai wai chu suri o amo che ekdige ri o te ekdige ri ya ong thang gari o tui tiko ani aro no 2-3 din ong to kha ekdin ri ui che te hapaya pai ro koi manung ui ta ko dukan ni kotor abot lang ma ui ta ba onek thang abo দুই দেড় মাস অনেক থাকা খিনা সিরিজ তুই করি yang tuku makai kubun jaga se kata rokos tempat tuku kamu borok sama balok kamu ko dermas rongui ka borok je ham yang mana borok kai saharo jung thik khai ri phainai di phayo ata ding thang tesa ekdin di khai no tesa nostong thang kai santa kai sabai no di to ong kai te kubun ni tong kai to tesa di mang kamu ga abo bo li khai mani abo dong ni office ni di khai no ba a office bo sob sambai mai able ro ba ro kai tung thru bod do mai yang thang adi mang ki tong abo kosto no te bo sai mia je kosto kai choli to kaya malai phaya phatak sejara te hai jung borok di phaya nga chung je phaya sak chung ok tong tong lai bapung sabung tong lai enggak abon borok to khai saw khir nogo de edisi bili sini yo borok sahara model bili sini abo se chung kuno pata kuroi tui kuroi lama kaham kuroi himna thani osibida busuk abo se borok model bili sini je phapu yo bor buteng ngai tini tui kuroi na nangka lama hamyang na nangka abona chung abon bagen tini asol lama Wahi juga gosimaya abo model beli sini. Gosimaya juga abo. Oh kali de koi mas koi bos waktu ini. Ani mung rogi. Ini basin. Orang lain kepada wilayah